ali pa chiopsezo chosowa chakudya chifukwa cha chilala chomwe chakhudza maboma 23 mwa maboma 28 a dziko lino. Dr. Chakwera ayamikira thandizo lomwe dziko la Malawi lakhala likulandira kuchokera ku mabungwe ndi mayiko osiyanasiyana, ndipo atsindika kuti dziko lino likufunafunabe ndalama zokwana 89 biliyoni kwacha kuti anthu omwe akuvutika ndi vuto la njala athandizike. Ndifuna ndikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Marichi chaka chamawa. Nkadakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili kuti zikwanira, koma pa 347 biliyoni kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya 89 biliyoni kwacha tikadalibe. Dr. Chakwera ayankhulaponso pa za vuto la kusowa kwa mafuta galimoto lomwe ati langotsala pang'ono kutha. Iwo ati vutoli linadza kamba ka zifukwa zosiyanasiyana kuphatikizapo kusowa kwa ndalama zakunja. Pa mfundoyi Dr. Chakwera alengeza ndondomeko yatsopano yogulira mafuta a galimoto. Potambasula, Dr. Chakwera ati dziko lino lidzikambirana mwachindunji ndi mayiko oyenga mafuta. Mchingerezi ndondomekoyi kudziwika kuti government to government arrangement. Iwo ati ndondomekoyi ithandiza kuthetsa vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto kudzera m'mapangano a boma ndi boma linzake. Niwonjezepo mawu kuti ngakhale vutoli kuthana nalo moteremo mwakanthawi, n'chifukwa chake ndinaona kuti tione njira ina yokhazikika. Chifukwa tanokima ngakhalenso APIL wakhala ndi vuto lokhala lopanda ndalama zakunja, chifukwa timagula mafuta wathu kupyolera mwa wena ndi makampani wena amene amanena kuti ine nkhoza kupatsani apa, ine nkhoza kupatsani apa, ndipo mavuto amenewa akhala akuoneka nthawi ndi nthawi dziko lino likafika pena pothinidwa. Ndiye ndaona kuti ni nthawi tsopano kuti tichiteko zinthu mosiyana. N'chifukwa chake ndinawawuza kuti ine ndaganiza kuti panopa tiyambe tasamuka pang'ono kuchokera ku open tender system imeneyi yogulira mafuta, tiyambe kugula mafuta kupyolera boma ili mogwirizana ndi boma lathu. Chifukwa tikachita zimenezo silithandizira kuti ngakhalepo kugula mafuta waja nthawi yoti tibweze ndalama zija izi talikirapo, ncholinga chakuti tsopano tikhoza kukhala ndalama zokwanira ndi nthawi yokwanira kupeza ndalama zoti tidzabweze kusiyana ndi mmene zilili pali pano. Potsiriza, mtsogoleri wa dziko linoyo walimbikitsa Malawi kuti akalembetse mukaundula wa chisankho komanso adzudzula ziwawa zomwe zikuchulukirachulukira pa ndale, ndipo apempha polisi kuti afufuze ndi kupeza omwe akuchita za mtopolazi. McDonald Chiwayula, MBC, Kamuzu, Lilongwe. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno kuti apewe mchitidwe ononga katundu wa boma komanso mchitidwe olanga okha munthu akalakwira lamulo. Dr. Chakwera amalankhula ku Lilongwe pa msonkhano oyimayima omwe anachititsa madera wena mboma la Lilongwe. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Atayendera ndi kucheza ndi anthu m'maboma osiyanasiyana a mchigawo chapakati sabata zingapo zapitazi, lachitatu president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu am'madera angapo m'boma la Lilongwe. Ulendowu unatengera mtsogoleri wa dziko linoyu kwa Chiwuzira, kwa Pondamali, kwa Chiseka, ku Mitundu, kwa Maluwa komanso kwa Kacheta. Polankhula kwa anthuwo, president wa dziko linoyu anawalangiza anthuwo kuti adzipewa mchitidwe ononga katundu. Linoyu anakumbutsa anthu kuti ngakhale boma lake lakumana ndi mavuto osiyanasiyana chiyambireni kulamulira, boma layesetsa kugwira ntchito zosiyanasiyana monga kupereka madzi abwino kwa anthu, ngongole kwa amayi ndi achinyamata kuti adzikhala odzidalira pachuma, komanso kulimbikitsa ulimi wochita ngati bizinesi kuti anthu
adzipeza phindu lochuluka pa ulimi wawo, kulambula ndi kupaka phula misewu yosiyanasiyana m'dziko muno, kunenerera kuti ogula fodya azigula fodya pa mitengo yabwino, mwa zina zambiri zimene boma lake lachita. Ndipo pothirirapo ndemanga pa chisankho cha chaka chamawa, Dr. Chakwera analangiza anthu m'boma la Lilongwe kuti akalembetse kuti adzathe kuponya voti yawo kuti chitukuko chimene chikuchitika panopa chipitirire m'dziko muno. Yamika Ambuye chifukwa zaka zonse 4 zimene mdanilemba inu kuti ndikhale mtumiki wanu takhala tikulengeza mavuto osiyanasiyana, koma mzaka zimenezi takhala tikuchitanso zinthu angakhale mu nthawi yosautsa. Inu mumadziwa kuti moyo wa munthu umakhala ndi zokhoma zimene umakumana nazo nthawi yonse. Ndikuyamikeni chifukwa cha mtima wanu, mtima wolimbika, mtima wosafoka. Ngakhale tapereka mtukula pa khomo kwa anthu ena mtawuni, si wonse ayi. Angakhale tapereka ngongole za nifi Malawi yonse kuposera 300,000, koma si wonse ayi. Tunena zija mabridge akukamba maja, masukulu tukamba, misewu tunenayi, kumene tupitako ni masomphenya otukula dziko lino kuti likhale lodzidalira. Inuyo mukhale nchonenapo pamene mufuna atsogolere zimenezi pokutumikirani. N'chifukwa chake akayamba kalembera mawa lino, aliyense wa inu tsimikizani kuti inu amene muli okwanira zaka, voti yanu ndiye akakhale mawu anu olankhula mokweza kuti ine nifuna wakuti ndiye atsogolere pa levulo iliyonseyo. Tikugwirizana kodi mawuwa? Ndinu angati mwanimvetsa zimene nakambazi? Pano pali sentala pano ati. Tsono sentala ya pano ife amene tili kuno tiye ntiyambe kulembetsa mwakathithi akatsegulira mawa lino. Ndipo polankhula polandira president wa dziko linoyu, mfumu yayikulu Tsabango ya mboma la Lilongwe yayamika mtsogoleri wa dziko linoyu chifukwa chosintha maonekedwe a mzinda wa Lilongwe kupyolera ku ntchito yomanga misewu yapamwamba. Mfumuyi yayamikanso boma chifukwa chopereka madzi abwino akumwa, komabe yapempha boma kuti libwezeretse transformer ya magetsi yomwe akuti yamenyedwa ndi mpuko, kumva madandaulo awo komanso kuwalimbikitsa kuti akalembetse pokonzekera chisankho cha 2025. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati aonetsetsa kuti nyumba za mdziko muno zikhale zoti anthu aulumali osiyanasiyana akhoza kugwiritsa ntchito mosavutika pofika mchaka cha 2030. Dr. Chakwera wanena izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace ku Lilongwe pamwamba otsekulira sabata yomwe bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makhoda limatolera ndalama zothandizira bungweli. Dr. Chakwera wati atsogolera ntchitoyi pogwiritsa ntchito ndalama zina zomwe zimapita ku nyumba za boma pokonzanso malo omwe siwofikirika kwa anthu aulumali, ndipo wapempha makampani aboma komanso omwe si aboma kuti akonzenso nyumba zawo. Beatrice Mwabe wadzenera ripoti. Mwambo wa chaka chino wachitika mogwirizana ndi kusintha kwa dzina la bungweli kuchoka ku dzina loti Malawi Council for the Handicapped Makoha, ndipo pano akulitcha Malawi Council for Disability Affairs Makhoda. Izi zikutsatira kuvomereza kwa lamulo latsopano loona za anthu aulumali mdziko muno. Mawu ake pokhazikitsa sabatayi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko lino lakhala lisakulabadira mokwanira anthu aulumali m'magawo komanso m'malo osiyanasiyana omwe nawonso amafunamo thandizo. Dr. Chakwera wati atsogolera kusintha izi potengapo gawo la ndalama zomwe zimapita ku nyumba za boma pokonzanso malowa kuti anthu aulumali adzifikirako mosavuta. Iyo apempha makampani aboma komanso omwe si aboma kuti atengerepo chitsanzo pokonza maofesi awo omwe anthu aulumali amavutika kufikiramo kuti aliyense adzipeza mwayi ofanana posatengera ulumali wake. Nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza ati kusintha kwa zochitika za bungweli ndi chinthu chachikulu pa ntchito yoteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa anthu amaulumali osiyanasiyana. Iwo atsimikizira bungweli kuti boma liwapatsa zonse zofunika kuti athe kukwaniritsa zolinga zawo ndi kuteteza ufulu wa anthu aulumali mdziko muno. Tonse tikudziwa kunena kuti nkhani yakuti maprogramu onse akwaniritsidwe makamaka ku department imene ya disability pa umafunika chuma chambiri. Kotero kuti
chifukwa cha zimenezo takhala tikukamba nawo takamba nawo a Minister of Finance kutengera mwayi imene Parliament ikukumana panopa kuti atithandizire kutiyikiramo zinthu zina zimene tinaziona kuti zikutipsinja kuti ma program anzathu aulumali aziyenda bwino. Mawu ake wa mpando wa bungwe la makoda a Alex Dzinkambani ayamikira Dr. Chakwera povomereza lamulo latsopano loona za anthu amaulumali. Komabe iwo ati anthu amaulumali osiyanasiyana akukumanabe ndi mavuto kuti apeze maphunziro za umoyo, ntchito ngakhalenso chilungamo, ndipo ati lamuloli lithandiza kwambiri kuchepetsa mavutowa mwa zina. chofunikira nchakuti anthu lamulo alidziwe kuti kodi muli chiyani mu lamulo limeneli, chifukwa anthu ena amatha kulakwitsa sitimadziwa, koma ife tufuna kuti aliyense adziwe, the general public adziwe ndithu aliyense kuti kwabwera lamulo la nyuwani limene labwera ndi makoda 2024, ndipo lamulo limeneli tiyauze anthu olumala, tauze anthu alungalunga, tauze anthu aboma, makampani ndi zina ona otero kuti atithandize kuti ino ntchito ya makoda iyende bwino. Mtsogoleri wa dziko linoyi watsegulira sabatayi ndi ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha. Chaka chino sabatayi ichitika pamutu olimbikitsa ufulu wa anthu aulumali pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino lidzakhale lokomera aliyense pofika mchaka cha 2063. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Chimanga cholemera matani 4,000 chafika ku Liwonde kuchokera ku nkhokwe yosungira chimanga ku Lilongwe kudzera panjanji kuti achigawe kwa anthu okhudzidwa ndi njala m'maboma ku chigawo chakumvuma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma, Moses Chimphepo, wati cholinga chawo ndi kufikira anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Kufika kwa chimanga cholemera matani 4,000 ku Liwonde kuchokera ku Lilongwe chichepetsa mavuto omwe anthu aku chigawo chakuvuma omwe akhudzidwa ndi vuto lakusowa chakudya mwa zina kamba kusintha kwa nyengo. Boma layamba kugwiritsa ntchito njanji pofuna kutumiza chakudya chomwe kuyenera kuchigawa madera ochuluka mdziko muno komwe anthu okwana 5.7 miliyoni akusowa chakudya. Ilo lati yabwino kuti titakusunta chakudya chambiri pa nthawi imodzi kuti tiafikire anthu mu nthawi yake. Mawu ake yemwe akuyang'anira adimake ya ku Liwonde a Daniel Zindani wati padali pano ali ndi chimanga chokwanira choti atumize ku madera osiyanasiyana omwe akhudzidwa ndi njala. Chimanga amene chafikira chithandiza kwambiri anthu nga ndi nthawi yake timing amene afikirayo, chifukwa chimanga amene chafikira papa chofika chambiri pa nthawi imodzi. Kuza kuona nthawi imene tayambakulenda chimanga chikompani kumwe akana show that kufika panopa pa nthawi yochepa yomwe wa about 1,400 metric tons we already recorded in the short period of time. Kuonesa kuti chimanga chifikira nthawi yake komanso chifikira moyenera kwambiri kwa anthu ma beneficiaries amene anje chimanga chimenechi. Ndipo DC wa mboma la Machinga Rodrick Matiao mawu ati ntchito gawa chimanga ikayambika aonetsetsa kuti ovutika okhawo alandire chimanga. Ku Machinga kuno vuto la njala ndi lalikulu ndithu chifukwa malingana ndi ripoti limene anatulutsa anzathu a ENVAC, mawanja okwana 80,000 kupitirira pang'ono amene akhudzidwa kwambiri ndi njala mchaka chimenechi. Koma tithokoze kwambiri kuti boma kudzera ku nthambi imeneyi kuyambira mwezi wa Oktoba anthu akhala akulandira thandizo limeneli, ngakhale wena mu Oktoba kusanalandire, koma chikhulupiriro chilipo kuti mmene chafika chimanga chimenechi kuisa region Machingaso ipindula kwambiri tu iwo amene sotofikira mwezi wa Oktoba chimanga chikafikira, komanso kuliso litsogolo chifukwa chiyembekezo chonena kuti kwa miyezi yokwana isanu ndi umodzi anthu akhala akulandira chakudya chimenechi. Ndondomekoyi ithandiza anthu opitirira 1 miliyoni omwe avutika ndi njala chaka chino mpaka chaka chamawa. Austin Kachipeya, MBC, Liwonde. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi likulimbana ndi mavuto akuluakulu awiri: kusowa kwa chakudya komanso kusowa kwa mafuta a galimoto. Ofesi yoona zakalembera wa unzika mboma la Mangochi yatulutsa ziphaso zatsopano za unzika zokwana 85,000 za anthu omwe alembetsa mkaundula wa unzika chaka chino m'bomali. Ndipo mwayi wa timu ya Maite Mukulu Wanderers ofuna kupambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chino
wayamba kuchepa pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Mafco. Takulandilaninso miyambo ya chikhalidwe komanso maganizo olakwika ali ndiwo akukolezera nkhanza pakati pa amayi ndi ana mdziko muno. Mmodzi mwa apolisi a mdziko la Scotland, Sergeant Callum Spence, wanena izi ku sukulu ya polisi kukanjedza ku Blantyre pomwe amatsekulira maphunziro a masabata awiri a apolisi mdziko muno pamomwe angagwirire ntchito yothana ndi mchitidwe ophwanya ufulu wa anthu. Charles Bensulo walemba ripoti ili. Kuchokera mchaka cha 2016 apolisi akuno ku Malawi akhala ali pa mgwirizano ndi apolisi a mdziko la Scotland pa ntchito yolimbana ndi umbanda ndi umbava m'mayiko awiriwa. Chifukwa cha mgwirizano umenewu, apolisi a mdziko la Scotland ali mdziko muno pofuna kuphunzitsa apolisi akuno ku Malawi kuti akhale ndi ukadaulo polimbana ndi mchitidwe wa nkhanza komanso ophwanya ufulu wa anthu. Mmodzi mwa akuluakulu apolisi ku Scotland, Callum Spence, ati mchitidwe wa nkhanza pakati pa amayi ndi ana, kuzembesa anthu komanso kuzunza anthu achikulire zomwe ndi kuphwanya ufulu wa anthu ndi zofala m'mayiko ambiri kuphatikizapo dziko la Malawi. Iwo ati ndikofunika kuti apolisi mdziko muno akhale ndi ukadaulo wapamwamba wa momwe angalimbanirane ndi mchitidwe woyipawu. M'mawu ake, mkulu wa polisi chigawo chakumwera chakumadzulo Noel Kaira wati maphunzirowo abwera pa nthawi yake pomwe dziko lino likulimbana ndi mchitidwe wophwanya ufulu wa anthu monga kuchitira nkhanza achikulire powaganizira kuti ndi afiti. Mukudziwa pano kuti ndi vuto lalikulu limene likuchitika kuchitidwa nkhanza kwa anthu akuluakulu azikoko. Tonse tsiku lina Mulungu akavolola tidzakalamba. Kompezo kuti anthu akuluakulu mwaziona posachedwa pa maklipi akuzungulira anthu akuzunza anthu okalamba anthu akuluakulu. Zimene zonse ndi part of this curriculum kuti akaphunzitsana panopo tione kupita m'mamidzi kuwaphunzitsa anthu mafumo komanso nkhani za kuzembetsa anthu zikuchitika. Mmodzi mwa apolisi omwe akuchita nawo maphunzirowo, Esther James, yemwenso amaona zoteteza ufulu wa ana pa polisi ya Sochi ku Blantyre, wati agwiritsa ntchito maphunzirowo kuti apeze luso logwira zakalembera wa unzika m'boma la Mangochi yatulutsa ziphaso zatsopano za unzika zokwana 85,000 za anthu omwe alembetsa mkaundula wa unzika chaka chino m'bomali. Malingana ndi akuluakulu a m'bomali, kutuluka kwa ziphasozi kupereka mwayi waukulu kwa anthu omwe akwanitsa zaka zoponya voti kuti alembetse nawo mkaundula wa voti mu gawo lachitatu lomwe likuyamba lero. Owen Mavula ali ndi ripoti. Gawo lachitatu lakalembera wachisankho likuyamba lachinayi pa 28 Novemba m'maboma asanu ndi limodzi a mdziko muno. Limodzi mwa mabomawa ndi Mangochi, komwe akuluakulu akuti zonse zokonzekera zatha bwino kuti anthu atenge nawo pangisa za ID zaka zake zinakwana apite ku sentako akamulemba kumpatsa munthandiza kuti akhale ndi chinthu chauzika kenako akalembetse bwino lomwe kuti adzathe kuvota chaka chamawa. Ndipo ngati njira imodzi yolimbikitsa anthu kulembetsa mkaundula wa voti, bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la National Initiative for Civic Education NICE lafikira anthu a madera akumidzi ndi uthengawu kudzera m'mikumano yosiyanasiyana kuphatikizapo za masewero. Mlangizi wamkulu ku bungweni m'boma la Mangochi ndi a Joseph Chamambala. Kulembetsa kumakwaniritsa munthu udindo wake komanso ngakhale ufulu umene ali nawo, chifukwa pamene akulembetsa munthu zimpangitsa kuti akathe kukavota nawo chaka chammawa pa 16 September. Andi kumene kumakhala kuti akukwanirisa political right kapena ufulu wawo wandale umene umabwera kamodzi kokha pakatha zaka zisanu zina zonse. Pakadali pano anthu mbomali ati ali ndi chidwi cholembetsa nawo mkaundula wa voti. Ndinokonzeka pakalembera amene ndisankhe munthu amene ndingamukonde. Chisankho chinchofunika kwambiri kwa wina aliyense. Kwa munthu osazindikira nchosafunika, kwa munthu ozindikira nchofunika. Ngati ine Gogo Changali ndikunyadira koposera komanso ndumbo nanena kuti anthu adera langa ngati group Changali tiye chimwala. Gawo lachitatu lakalemberayo likuyembekezeka kuchitika kwa sabata ziwiri. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bwalo lalikulu la milandu lomva milandu ya Katangale lati lidzapitiriza kumva mlandu wa pampando wakale wa bungwe la magetsi la Eskom Mai Jean Matanga, mkulu wakale wa bungweli a John Kandulu na anthu ena awiri chaka chamawa pa 24 February.
anayiwa akuwaganizira kuti anaphwanya malamulo ogulira katundu wa ndalama zokwana 4.6 biliyoni kwacha mchaka cha 2016. Judge Violet Chipao ndiyemwe akumva mlandu ku bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre. Bwalo litakumana lero, bungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno la ACB linabweretsa mboni ziwiri zomwe zikukhudzidwa ndi nkhani kuphatikizapo mmodzi mwa anthu amene amapereka katundu osiyanasiyana ku bungweli a James Chuma. Bungwe la ACB likuyembekezeka kubweretsa mboni zina zisanu ndi zitatu mlandu ukamapitirira chaka chamawa. Mchaka cha 2020 ACB inamanga Mai Mathanga komanso akandulu powaganizira kuti analipira kampani zina ndalama pafupifupi 4.6 biliyoni kwacha mosatsatira ndondomeko. Akuluakulu a sukulu ya ukachenjeri ya University of Malawi UNIMA kuzomba ati kuchepa kwa malo ogona komanso zipinda zophunzirira zikusokoneza ntchito yopereka maphunziro apamwamba pa sukuluyi. Mkulu wa sukuluyi Profesa Samson Sajidu anena izi pa mwambo wopereka sukuluyi yomwe inakonzera ophunzira akale. Charles Chinongo wadza ndi zambiri mu ripotili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Mu uthenga wake wapadera kwa ophunzira akale apasukuluyi omwe unajambulidwa pakanema, Profesa Sajidu anati sukuluyi kuzomba ikukumana ndi mavuto amalo ogona ndipo akulephera kupereka malo okwanira kwa ophunzira oposa 11,000 omwe akuchita maphunziro awo osiyanasiyana pa sukuluyi. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu pa sukuluyi Profesa Cosmo Ngongondo anati vutoli likudza pomwe chiwerengero cha anthu ofuna maphunziro apamwamba chikukwera mdziko muno chaka ndi chaka. Malo ano pali ma students kukwanira 11,700. Ma students amene ophunzira amene amafuna malo ophunziramo komanso malo okhala. University Malawi padoko malo okwanira 1,200 ogona. Ana ambiri amafuna hostel kwa chitanda. Ndipo mapulani akuti ma students amene ngati mukhale kotheka kwa basa malo ogona komanso malo ophunzira. Ndipo mmawu ake President wa bungwe la UNIMA Alumni Association Dr. Limbani Nsapato alonjeza kuti bungwe lawo lithandiza sukuluyi kuti ntchito zake zipite patsogolo. Ife amene tinaphunzira ku university kuno tamva pempho limeneli ndipo padakali pano tachita form group imene tikunena kuti University of Malawi Alumni Association. Kuzera mu association imeneyi tigwira ntchito limodzi ndi asogoleri aku university kupeza njira zopezera ndalama komanso popereka maganizo athu za maproject maprogram amene angathe kuthandiza university. Komanso ifeyo ngati omwe tinaphunzira pano tiyesesa kumemeza anzathu amene anaphunzira mu madera osiyanasiyana even amene ali kunja kwa dziko lino kuti achitepo kanthu athe kuthandiza kuti sogolo la university athu likhale lapamwamba. Sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA ndi imodzi mwa sukulu za ukachenjede zakale kwambiri mdziko muno. Mfumu yayikulu zilakoma ya mboma la Nkhatebe yayamikira phungu wa dera lakumwera mbomalo kamba kobweretsa zitukuko zosiyanasiyana mderalo. Polankhula pakutha pa mpikisano wa mpira wa miyendo ndi wa manja omwe phunguyo adachititsa ku Kanjitsira mboma la Nkhatebe, mfumu yayikulu zilakoma idati phunguyo wakwanitsa kumanga nyumba za aphunzitsi, kubweretsa madzi ndi magetsi mderalo mwazina. Chisomo Manda wabwera ndi ripoti ili. Poyankhula utatha mpikisano wa mpira omwe anachititsa phungu wakumwera kwa boma la Nkhatebe Akeni Zikhale Ng'oma, mfumu yayikulu zilakoma idayamikira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe phunguyo akuchita mderalo. Iwo adati mu nthawi ya Azikhale Ng'oma sukulu ya sekondale, chipatala, madzi a mipopi, magetsi komanso sukulu ya Mkombaphala mwazina zafika mderalo. M'mawu awo phungu wakumwera kwa boma la Nkhatebe adalonjeza anthuwo kuti zitukuko zambiri zinakali kubwera mderalo. Iwo adalonjezanso kuti abweretsa madzi pa sukulu ya primary ya Kachitira pasanadutse masabata awiri. Kupatulapo iwo ati ayambitsa mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo komanso wa manja wa ndalama zokwana 1 million Malawi kwacha kuti achinyamata mderalo apeze chochita. Iwo adawuzanso anthuwo kuti posachedwapa apereka ndalama zoti anthuwo
azikongozana kuti miyoyo yawo ipite patsogolo pachuma. Pa mpikisano wa mpira omwe unachitikawo, Kajitira idagonjetsa Changamtore ndi zigoli 3-1. Chisomo Manda, MBC News, Nkatabe. Munkhani za masewero, mwayi wa timu ya Maite Mukulu Wanderers ofuna kupambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chino wayamba kuchepa pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Mafco pomwetsana zigoli 2-2. Masewerowa anasewerera pa bwalo la Kamuzu. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Timu ya Wanderers inamwetsa zigoli 2 mchigawo choyamba zomwe anagoletsa ndi Lawrence Chazia komanso Isaac Kaliati, ndipo mchigawo chachiwiri aphunzitsi a timu ya Mafco anasintha kubweretsa Joseph Mbewe yomwe anasinthana ndi Yohane Malunga. Kusinthaku kunabweretsa moyo ku timu ya Mafco yomwe inapanikiza ndipo inapeza penalty yomwe anagoletsa Auspicious Kadzongola. Mafco inapanikizabe ndipo mphindi yomaliza inapezanso chigoli china chomwe anagoletsa ndi Bernard Chimaimba, ndipo masewerowa anathira mofanana mphamvu mmwemu. Zateremu ndiye kuti Wanderers ikusiyana mapointi 7 ndi timu ya Silver yomwe ili patsogolo pomwe yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli 2-2, ndipo ikungosowekera mapointi 3 kuti itenge ukatswiri wa mpikisanowu. Mafco yasuntha kuchoka pa namba 9 kufika pa 7 ndipo ina mapointi okwana 30. Mu masewero ena matimu a Sivo ndi FCB Nyasa Big Bullets afanana mphamvu pomwesana zigoli 2-2 pa bwalo la Sivo. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Nkhani imeneyo tafika pamtsiriziro pa nkhani zathu maono, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi likulimbana ndi mavuto akuluakulu awiri: kusowa kwa chakudya komanso kusowa kwa mafuta a galimoto. Ofesi yoona zakalembera wa unzika m'boma la Mangochi yatulutsa ziphaso zatsopano za unzika zokwana 85,000 za anthu omwe alembetsa mkaundula wa unzika chaka chino m'bomali. Ndipo mwayi wa timu ya Maite Mukulu Wanderers ofuna kupambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chino wayamba kuchepa pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Mafco. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakomani wonse.